abana babanguke mubangukire rimwe mwese abaryo ubitoranyiriza. Tugiye kwakira iki? Turabasaba ngo amashyi tuyabone. Imana ibahe umugisha. Mumvugira ngo iki? Kugira ngo Imana gaho sigara muri iyi kipe yose. Gaho abandi ni mugende mujye kwicara. Imana ndabemera. Gaho ni mugendane na Kristo. Mumvugira ngo iki? Imana. Kugira ngo Imana. Imana. Uyu rwose ni manager w'icyumba nafunguye induba kwa kane. Niyo mpamvu rero kubaha amavuta mu manuye ku musozi. Mamuzi ko ntabona. Ubu ni we andi mwegera imbere. Afande windo. Emfasha mwegera hano hino ariko barakwiraho. Bashirireho rimwe bose. Hamwe naho. Oya. Abo bakuze bihoye. Imana. Kugira ngo Imana. Ayo masi yongere. Yongera ayo masi. Ayo masi tuyakora. Umugisha. Kugira ngo Imana yongera ayo masi yongere amasi. Haleluya. Imana ibahe umugisha. Ndabemera kabisa. Ngo ni mugendane na Kristo. Tuvuga ngo amen. Gaho abandi mwese ni mutambuke. Mutambuke mwese. Umba nibike ba manager. Nimumvugira ngo iki? Imana. Kugira ngo Imana. Imana. Ayo masi yongere. Ayo masi. Urayoboye. Imana ibahe umugisha. Mugendane na gitari. Ese kubundi mbona mudakoma amashyi. Imana. Kugira ngo Imana. Imana. Amashyi tuyakome. Yongera ayo mashyi. Imana iguhe umugisha. Oya nta bantu nzatoza bazansebye. Kwabanje Bill Gates. Ugiye kutwakirira iki? Abashyitsi. Kandi wubahwe. Wubahwe vraiment. Afande w'induba. Wubahwe uhagarariye umudugudu w'induba. Yes. Mumvugira ngo iki? Imana. Amashyi tuyakome. Aya masi murayakoma cyangwa ntabwo muyakoma? Ndaza kuguha igifanta kinini. Kimwe cya biri murokore wari warago. Ndaza kukigo. Ritiko. Kandi bagucungira umutekano neza. Uyu wahagarariye waruraza. Afande waruraza. Uyu ni wahana rwose. Ni uwaha mu cyumba. Mbese bivuze ngo uriya yakurikiye. Cyane. Mumvugira ngo iki? Kugira ngo Imana. Amashyi.
ubundi mba mfite ba manager sha uyu munsi ntutahe kare wumvise duhereza Yesu wacu icyubahiro tumubwira ngo uragahora kuki ngoma amen kanakira umuhungu wanjye wa kabiri umwana wanjye wa kabiri reka nze ndebe sha kanze ndore kuzansebya ngendi kubyina mvamo amen amen mumvugira ngo iki Imana vugira ngo Imana ibyo ari byo byose da birimo biraza haleluya Amen. kiri imfura imfura iri he reka ndabyiruye mumvugira ngo iki Imana vugira ngo Imana amashyi yongere uriya yatumye nitwa umugore buriya ndi kumurusha imyaka mike cyane mikari hehera miki uwo ni uwa gatatu umwana wanjye wa gatatu agiye kwiga umwaka wa gatatu w'amashuri abanza mumvugira ngo iki cyakora mana none ari hehera nangu genda bukeya ubu uyu ni uwa kane mumvugira ngo iki Imana amashyi mumvugira ngo iki Imana amashyi amashyi yewe cyakora mu mudushya aba rero nibo bamvura stress wavuga utambabona mbafuri tuyikomera amashyi haleluya noneho bankoreye udushya pe imana ibaho umucyo twakiriye abakobwa bo muri groupe batwakirira abashyitsi karibu mutwakirira abashyitsi nyabune ndabona nta bahari twakiriye ababyeyi buriya iyo umuntu atinze mbivamo amen mumvugira ngo iki vugira ngo Imana uyu ni we mukobwa wenyine dufite twakiriye abayobozi b'icyumba
bayobora tuvuge ngo amen. Aba nibo bayobozi nanjye banyobora b'icyumba cy'amasengesho. Yesu ashimwe. Imana ibaha umugisha. Umwe n'umwangirikani, undi n'umumetodiste ini. Imana itugirire neza. Mumvugira ngo iki? Vugira ngo Imana. Ayo mashyi wayongereye. Ayo mashyi yakomeye. Amashyi tuyakome. Byaciye muzenzera twakiriye ababyeyi batwakirira abashyitsi tuvuga ngo amen. Twakiriye iki? Mumvugira ngo iki? Imana. Vugira ngo Imana. Amashyi. Ayo mashyi wayakomye ayo mashyi. Ayo mashyi wayakomye. Amashyi. Twakiriye abahanuzi Uwase na Sandrina batwakirira abashyitsi. Amen. Tuvuge ngo amen. Batwakirira abahanuzi bandi bose bahari. Imana itugirire neza. Amen. Mumvugira ngo iki? Imana. Vugira ngo Imana. Vugira ngo Imana. Ese ko nta mashyi ndi kumva? Twakiriye Rosine twakirira abashyitsi. Imana ibaha umugisha mwinshi cyane. Tuvuge ngo amen. Muvugira ngo iki? Imana. Vugira ngo Imana. Komera. Amashyi tuyakome. Wangiriye gutyo ukayimpera icyubahiro. Twakiriye abagabo batwakirira abashyitsi. Imana ibaha umugisha mwinshi. Iki? Vugira ngo Imana. Komera. Turi kwakira abashyitsi. Twakiriye kirigita Imana. Amen. Naba twakirira iki? Atwakirira abashyitsi. Imana ikore cyangwa ntikore? Mumvugira ngo iki? Vugira ngo Imana. Amashyi. Ariko Imana ikore cyangwa ntikore? Zamurira Yesu ibiganza. Imana iri gukora. Imana irimo iraruhura imitima. Imana iravuga ijambo ritamenyereye kuri twe. Imana ni Imana itagira uko ibigenza. Twakiriye DJ na madamu we. Wareka rojaga komereza aho ngaho. Hanyuma nimubanguke. Nibabanguke pe. Umuhungu n'umukazana. Bayiyereke. Baze hano. Biyereke yabahamagaye. None se nkori. Tuvuga ngo amen. Amen. Kristo ari hano. Ari hano.
abahanuzi bose tumwa kuri kuniga mwana. Amen. Twakiriye Louise. Twakiriye Louise, twakirira abavuga butumwa. Aya masitwa yakone. Kutagize mfura nziza. Umuhungu wa Mariya kwandikira. Duhereze Kristo icyubahiro n'umubyeyi. Twakiriye wavuye Bugesera nabo twakirira abashyitsi. Amen. Icyo tuba tubasaba na amashi. Amashi. Amashi, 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 amashi. Amashi, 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 amashi. Amari maramashi. Amari maramashi, amari maramashi. Nabone mu minsi iri imbere. Amen. Twakiriye Kirigitimana. Yongera twakirira abashyitsi ho gatoya. Amashi DJ. Amashi namwe. Amashi tuyakomere. Aya mashi. Twakiriye Isaac. Abandi amashi. Amashi, amashi. Komera, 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 komera. Iya. Aya mashi tuyakora. Huza ibyo biganza tuyikomera amashyi. Haleluya. Imitima ntibohotse. Abashyitsi ntitubakiriye. Tuvuge ngo amen. Ntabwo tuguwe neza. Mukomanga umubwire ngo noneho ubi bintu Imana igiye gukorera bisi. Imana ibintu igiye gukorera bisi. Icyo kibazo izi ko wakizanye. Hari intambara Imana yakuyeho. Wayinkomera ya mashi yo kabyara. Iyi Imana yacu ishoboye byose. Haleluya. Jamari yaje. Ese Jama wari uri hano? Bakatugabira inka. Ako yarabyibushye nawe da. Abandi amashi menshi cyane. Amashi. Komera. Tiduri.
bahengamye ayiwe ma tuvuge ngo amen haleluya tugiye kwakira ijambo ry'Imana iminota ndajyamo umuntu nayirenza ndajya muvugiramo kuko sinabonye bakiriye babiri kuko mwatangiye mukere mwatinze ariko ndakubwiye ngo abo bose baba bagenda badukuriraho ibintu by'inzitizi twegezayo tubwira Imana ngo dukurireho nibi dore twaracumuye isaha tuba tugeze mabari isaha yo kubwira Imana ngo surambona tuvuge ngo amen amen cyane haleluya haleluya mumvugira ngo iki Imana vugira ngo Imana Imana vugira ngo Imana Imana amashi aya masi yongere aya masi yongere amasi amasi ariko narumiwe tuzamura ibiganza twese twakirane vuga ngo turagushimye mwami vuga ngo turagushimye mwami gushimye mwami kutwongera igihe cyo kubaho twongere ibihe byo kubaho hanyuma bihuza ibiganza ubwira Imana ngo ndagushimye ko wangejeje mu nzu yawe gushimye kwangejeje mu Imana ibahe umugisha amen